Hai ripengrang, rimchaksoa sakantikon da·alni gitalgipa video-na. Ripengrang, da·alni video-de YouTube channel kuliani ja·mano nang·ni YouTube channel-na logo aro cover picture-ko set ka·na nanga ine pilakan ma·sia. Aro uako set ka·osa on·tisa attractive ong·amo nang·ni channel. Maikai logo taria aro maikai save ka·na nanga, iani gimin anga already video tariajok. Indiba da·alni video-de logo-ni gimin ong·ja, cover picture-ko maikai tarina nanga aro maikai set ka·na nanga, iani gimin ia video ong·a. A to Z details ong·enba mikkangchi agangen aro mesokgen. Video-ko skip ka·gija a·bachengaoni bon·ona nibo. Aro saobarang ia channel-o gitalgipa re·baa ong·ode channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe all dakgipanaba sikdepbo. Daken YouTube-ni related video channel-o man·gen aro man·sogen. Hai da·alni video-ko joljol a·bachengna. Na·simang channel kuliani ja·mano na·simangni channel-na logo aro cover picture-ko set ka·ja ong·ode na·simangni channel attractive ong·jamo, gima ga·sunikja. Jensalo na·a logo aro cover picture-ko set ka·gen, unosa nang·ni channel-ko saoba visit ka·ode ga·sue nikgenmo. Uni gimin cover picture aro logo-kode donbo na·simang. Da·o maikai tarina nanga cover picture-ko, iani gimin da·o joljol mobile screen-o niangna. Aro mai application-o taria, iakoba anga agangen, aro mai maiko banoniko man·a aro mai dakna nanga iani giminba anga joljol agananggen. Ripengrang, ian da·ode mobile screen-o sajok. Skanggipa na·simang ia PixelLab app-ko dongja ong·ode Play Store-niko download ka·e ra·na nanggen, na·simang download ka·e rabo. Aro download ka·ani ja·mano iako open ka·bo. Open ong·ani ja·mano indake interface ong·gen. Ong·ani ja·mano ia new text-ko iakode delete ka·e ra·na nanggen na·simang. Delete ka·nade iano sikdepbo. Iano sikdepani ja·mano OK ka·ataibo, iano OK. Ia delete ong·genok. Delete ong·ani ja·mano na·simang ia kosako nikenga jakkalchipak three dot. Ia three dot-o click ka·bo. Click ka·ani ja·mano brigipa option na·simang nikenga, image size, iano click ka·na nanggen. Iano click ka·ani ja·mano ia custom, iano click ka·bo. Click ka·ani ja·mano iano brigipa na·simang nikenga, YouTube channel banner. Iano click ka·e OK ka·ataibo. OK ka·atani ja·mande ian YouTube channel banner-ni size ong·jok. Ong·ani ja·mano na·simang ianoba tarina man·gen, indiba na·simang dingtangmancha download ka·a dongode na·simang uano tarina man·gen. Anga download ka·gimin donga. Anga uako na·simangna tarie mesokgen. Iano sikdepbo, gallery-sako ra·banade iano sikdepbo, sikdepani ja·mano nike side-china salbo, from gallery ia. Uni ja·mano iano sikdepna nanggen, badia file-o donenga uako ra·banade iano sikdepbo, sikdepani ja·mano ia picture ong·katgenode picture-o sikdepatbo. Sikdepani ja·mano na·a badia apps-o donenga, badia file-o donenga, uako na·sima select ka·e ra·bo. Anga iako select ka·e ra·gen. Ra·ani ja·mano iano tick ka·ataibo, iano. Iano tick ka·ataibo, tick ka·atani ja·mano ian ong·jok. Ong·ani ja·mande skanggipa na·simang iako size tarie ra·na nanggen. Size tarie ra·nade na·simang ia plus dakgipa, plus-ni icon-o sikdepna nanggen. Uni ja·mano ian from gallery. Ia gallery ong·ani ja·mano da·bata ia kosako sikdepna nanggen. Badia file folder-o donenga na·a uko am·nade. Uni ja·mano iano na·a badiao donenga uako na·sima select ka·e ra·bo. Aro na·simango ia dongjagenchimode na·simang ango contact ka·na man·gen. Anga description angni WhatsApp number-ko on·angen, na·simang uano contact ka·bo. Uanode anga na·simangni iako share ka·atna man·gen. Iako click ka·jok, click ka·ani ja·mano ia ka·mao ia jakkalchipak nikenga ia tick. Ian tick ka·ataibo, uni ja·mano iako nike dal·atbo, nike tik tak imo apsan dake dal·atbone. Tik tak iako apsan dake dal·atbo. Dal·ate ja·mani iako milaibo baita nanga uandake. Na·simang iako indake. Uan ja·mani da·o na·simang nikenga. Ian tik tak ong·jok. Ong·ani ja·mano na·simang iako lorijana gita save ka·na gitade iano step-e ra·na nanggen. Iano step-e ra·bo, step-ani ja·mano iako lock ka·bo. Lock ka·ani ja·mande ian ong·jok. Ong·ani ja·manode da·ode na·simang nikenga. Ia border-ani iade na·simangni phone-o nigen ne, Android phone ong·o, phone-o nigen. Indiba ia dal·gipade iade desktop-a ne, desktop-osa nigen, full-de na·simang ia chongipano ianosa donna nanggen ne. Uni gimin da·ode PNG photo ra·bana nanggen, nang·ni PNG photo taria dongna nanggen. Na·simang PNG photo tarina changjagenchimode, ia video comment ka·atbo, anga na·simangna maikai PNG photo-ko tarina nanga iani gimin video tariatna jotton ka·gen. Uni ja·mano ia from gallery iano click ka·bo, click ka·ani ja·mano iano PNG-on donga, anga bang·a PNG tarigimin donga. Uni gimin anga da·ode select ka·e ra·egen. Ia photo-ko ra·gen. Ra·ani ja·mano na·simangni nangagita iako crop ka·e ra·na man·gen. Crop ka·e ra·ani ja·mano iano tick ka·taibo, tick ka·taiani ja·mano ian ong·jok photo i·bajok ne. I·bani ja·mano iako chonatbo indike. Iako indike chonatbo. Nang·ni nangagita chonatbo, indike chonatani ja·mano da·batai ia kosakon iano lock ka·e ra·bo. Iano step-o uni ja·mano iano lock ka·e ra·bo. Lock ka·ani ja·mano na·sima iako zoom ka·na sikode zoom ka·na man·gen. Zoom ka·nade na·sima ia plus ia search-ni option dakgipani iano step-o. Step-ani ja·mano na·sima indike salaibo zoom ong·aigen. Indike uni ja·mano da·batai uno step-o, uno zoom out ong·jawamo. Uni ja·mano na·simang text sena ong·ode sena man·gen, maikai na·simang text-ko on·na sika on·bo. Na·simangna example-na mesokatgen. Ia text-ni option-de ia A-ni ia logo. Iano step-o, step-ani ja·mano ia na·sima side-o plus nikenga text. Iano step-o, step-ani ja·mano ian edit. Edit-o step-o na·a maikai donna sika indike donna man·gen. Anga iano segen, "Welcome to my YouTube channel." Welcome to, capital on·gen gimikon. Welcome to, welcome to ong·jok, on·ani ja·mano. Na·sima indike side-chi indike salbo, salani ja·mano na·sima color-ni option donga. Na·sima color-koba iano select ka·e ra·na man·gen. Badia color-ko donna sika. Anga white-kon dongen, donani ja·mano ia font. Na·simang font-ko change ka·na man·gen. Badia font-ko donna sika uako na·simang change ka·e ra·na man·gen. Iano dakpile bang·a, na·simang badiako donna sika donbo. Anga iako donjok, OK ka·jok. OK ka·ani ja·mano indake i·bajok, indike i·bani ja·mano indike side-chi salbo, na·simang stroke on·na sikode stroke on·na man·gen iandake. Aro na·simang stroke on·na sikode on·na nangja, indiba na·simangni sikachisa aro na·simang maidakon 3D-ko on·na sikode na·simang 3D-ko on·na man·gen. Iano minus ka·atebo ong·jok. Uni ja·mano da·batai iako indike on·titi chonatbo. Chonatani ja·mano iako indike chonatani ja·mano ian ong·jok, welcome to ong·jok. Ong·ani ja·mano da·batai na·simang iako lock ka·e ra·na nanggen, ua da·si lock ka·gana lock ka·bo iano, iano step-ataibo lock ong·jok. Ong·ani ja·mano da·ba text-o re·angbo. Text-o re·angani ja·mano ia edit, da·sio gitan edit, welcome to ong·jokmo. My YouTube, YOUTUBE, YouTube channel ine seatbo ong·jok. Ong·ani ja·mano iakoba on·titi chonate ra·bo indike. Da·o on·tisa chonatna nanggen. Ong·jok. Ong·ani ja·mano indike side-chi na·sima ra·boba, ra·bani ja·mano da·sio na·simangna mesokagita ia color-ni option donga, ia color-o click ka·bo. Click ka·e na·simang color ia simple color-ko on·na man·gen aro na·simang gradient dingtang dingtang color-ko on·na man·gen. Anga indiba simple-ko on·gen. Mix ong·jawa. Uni ja·mano iano tick ka·ataibo ong·jok. Ong·ani ja·mano font-kode anga on·jawa, na·simang on·na sikode on·bo. Na·simangni sikagita na·simang tarina man·gen, stroke-ko on·gen anga. Ini stroke-ko white-kon on·atgen, white on·a ja·mano tick ka·ataijok. Tick ka·ani ja·mano ian dake on·ani ja·mano na·simang ia an·dike ra·babo. Ia side-chi ra·bo, salbo. Salani ja·mano ia da·ote na·simang 3D on·na sikode iano 3D on·na man·gen. 3D on·bo. 3D on·ani ja·mano iako minus ka·bo. Maximum 3 dake donbo, 3. Ong·jok, ong·ani ja·mano da·ote iako lock ka·atbo. Ia lock ka·jok. Lock ka·ani ja·mano nang·ni channel-ni bimingko on·na sikode da·ode on·bo. Iano edit. Iano on·gen anga ND Sangma Vlogs. Jok. On·ani ja·mano iako chonajok. Chonatajok. Tisa dal·atna nanggen, na·simang anga gita dal·bo. Uni ja·mano ianoba color change ka·gen anga, iano color change ka·nade iano step-jok. Step-ani ja·mano de color-na badia color-ko on·na sika on·na man·gen. Color dakpile donga. Uni ja·mano tick ka·atajok, tick ka·atani ja·mano na·simang V style donga, na·simang ianoba na·simang indake dal·atna man·gen, aro indake on·na man·gen. Iako writing-ko dal·ajok, iano tick ka·jok, tick ka·atani ja·mano indake bajok. Iano ong·jok, ong·ani ja·mano iako lock ka·ataibo, iano lock ka·jok. Lock ka·ani ja·mano my YouTube channel ingipako on·tisa down ka·atna nanggen, ka·machi. Iako nike salemung. Iano da·ote lock ka·ataibo. Lock ka·ani ja·mano iano ong·jok. Ong·ani ja·mano na·simang side-chi on·na man·gen, na·simang iano nikenga. Ia Twitter, Instagram, follow, Facebook. Na·simang ianoba text seatbo. Follow me ine na·simang iano bo on·ani ja·mano iako chonatbo on·titi. Chonatani ja·mano nike side-chi nike salbo, salani ja·mano ianoba stroke on·bo na·simang. Na·simang nang·a gita na·simang edit ka·na man·gen mo. Na·simangna da·o tarie mesokenga. Angna bitiba na·simang ga·sue tarina man·gen, na·simangni edit ka·atchisa, na·simang name dake on·bo. Mai maiko on·na nangarangko na·simang name dake on·aibo. Ja·mano ia follow me, Instagram, Twitter, Facebook. Iano ong·jok. Ong·ani ja·mano iakoba lock ka·e ra·bo, iano lock ka·ani ja·mano na·simangna da·sio mesokachimo zoom ka·aniko iano. Iano step-bo, step-ani ja·mano iako zoom out ka·bo, zoom out ka·ani ja·mano da·ote iano step-aibo, step-ani ja·mano iano ong·jok. Cover picture ong·jok ne. Aro na·simangni indakgipako download ka·na nanggenchim na·simangko WhatsApp-o contact ka·atbo, anga na·simangna download ka·e on·atnaba man·gen. Aro save ka·nade na·simang ia ino step-bo kosako nikenga. Iano step-ani ja·mano save as image. Iano click ka·ani ja·mano na·simang iano quality, ia quality-ni ka·ma ia na·simang custom nikenga. Iano medium dongen, custom, low, medium, high, very high, ultra. Na·simang medium-o dona sikode dona man·a. Medium-o done anga iano save ka·atenga, save to gallery. Ian save ong·jok ne. Na·simang ia daken tarina man·gen. Na·simang ia video-ko nie altuen ma·siraigenok ine anga ka·donga. Na·simang ia video-ko namnikgenchimode like, share, comment ka·an baksa subscribe ka·e donangpabo channel-koba.